Israel sipaya Special Force Unit Masaber Unit 101 din tu le an commander chu Ariel Sharon ani thu video masa tarlan ani to Ariel Sharon hi sipai officer Huaisen le ming thatak ani mai ba ka sipaya tranga chol nuin politics sa zuang lutin ministry sang aen kol kwal nuin kumsang ni pakhata prime minister aron ni chau hiala tun tuma hian achan chin tlang pui kantar lang don ani video masa tarlan to angin aming tak hi Ariel Shinerman ni in kumsang khat zakwa somni pariat February ni somni paruka alopianga apian hun lai hi Israel ram din tran ma ni in British of Mandatory Palestine ti ani thrina kumno pangte ani lai atang to in juda te puala ram khan din du na movement Zionist movement a tuin kumsom palimi ani in tlerol ho bik omna tur nam sipai pol azoma anua Zionist nam sipai puitling hakana azom le ani hakana sipaya hian unit commander din mun luain kumsang khat zakwa somli pasari atang phei chuan British le Arab sipai telaka nasa takin an rang chawa a unit a hian sipai tlem te chau an om chungin British le Arab sarkar luti hai tu an tling phaka a Huaisen le rem hriat ema wangin a hnuaya mi ten an thlamuan pui hle thin ani kumsang khat zakwa somli pariat mei thla a Israel Independence War alo chua khan Sharon na unit hi Iraq sipai advance te kap turin an thok chuaka hemi chum hian Arab sipai te silai mu tuarin akele apuma hliam atuara hunrei tak enkol ani hnuin a hnangai bok chun zomin a unit chu a enkol le a Iraq sipai le Egypt sipai te Huaisen taka dovin ralmatonga atang le ani heng hun lai hian a Huaisen ema wangin Prime Minister David Ben-Gurion an Sharon ti ming hi avua saka chu ron lar chau puin a ming tak lua lan tu aron ni chau hialta ani UN malak na in kumsang khat zakwa somli pakua a Israel le Arab ramten in rem na siamin indo alo top ta a chumi hnu chuan Sharon hian sipai na chol sanin zirna kong azo a Hebrew University of Jerusalem ma Middle Eastern culture le history te azir ani ma se hetia le kha azir lai hian an ram ding tir chu an then om Arab ram sang ten chol lova an be reng awangin Israelin sipai Huaisen le rem hria ho tuni tlin Ariel Sharon na amamo na aron sang chho le ta a chu wangin kumsang khat zakwa somnga pathuma kumsom ni pangami ni in University atanga chuakin Israel Defense Force a Special Force Unit din tur le an mani ho turin alut le ta ani Unit 101 na anom laya an chet na te chu tar lang non to lovila Israel nep lo zia khovel hriata ron pho lang tu ahnar kai tu le abultum tu ber ani ti ero lo chin chia ila athaome Unit 101 te paratrooper regiment a chun fin an ni hnu po in battalion commander ni chun zomin operation sang hlotling takin alen chua puya Arab ram hruai tu te tan chuan amimal ang tak po in mihnok sak tak atling chho ngal thuai ani kumsang khat zakwa somnga paruk Suez Canal buaina po khan Sharon na kai hruai paratroopers commando rualte hian Egypt sipai tam takina an thut chil le an opbe Sinai tlang chu chu sakin an tu hnuaya anda a an mani lama po sipai somli don lai thi in Egypt sipai te hi mi zahni somruk lai an that ani Sinai an lak dan phei hi chu angai nom hle a thunei tu sang te atanga thupek engma andong lo chungin amarem hriat na le arwa man na in an beya an hne a an lak sak fai ta vek ani kumsang khat zakwa somruk pasari a Israelin ama doron tu a then om Arab ramte niruk chung le ka tuk zal tumpo khan Sharon hi leilam sipai ho tu tangkai le langsar tak ni in Sinai tlanga nena puan zar anzar tluana tuipui sen le Mediterranean tuipui thlunzom tu Sinai Peninsula pumpui chu Egypt kut atangin an hne chua hei hi hne na ro pui le maktak ni in
US sipai mithiam rualte po in Sharonan Sinai Peninsula pumpui latura arwa manna le achet lak dan chanchin te hi ranzir chiangin an ngai sang hle ani hetia niruk indo na achet that le tak ema wang hian Israel mipui te chuan Israel lal King of Israel ti in an ko hiala Sinai an chu saktak awang hian Egypt ram tan chuan channa nasat tak ni in Ariel Sharon chu Israel ram zaubel duai tu le Egypt na mihuat berte zinga mi akai chauta ani Arab ram te hian Israel an ne thengang lo na chungin indo na ero ato play thei big chuang lova 6-day war a an tlom hnu lok po hian Arab sipai tele helpol sang rualin Israel be chun zam zelin war of attrition alo chuak zui le ngala kumsang khat zakua somruk pakua a Ariel Sharon hi Israel Defense Force a Southern Command ho tupa atana ruat nein command ho tupa ani na amo phurna sang takpo chu war of attrition chung hian ne so takin ati hlotling le ani he indo na hi Israel kut atanga Sinai chu saktum na ani bera ma se Southern Command ho tupa Sharon na sipai te hi Arab sipai le helpol changrol te hian ton tlang zolovin kumsang khat zakwa som sharia indo na chu atopa Israelin Sinai a op chun zam ta zel ani chutia boruak adai vedeu tak nu chuan kumsang khat zakwa som shari pathum August thla a kumsomli pangami ni in Sharon chuan sipai na achol san le a politics a lu atum ani ma se atum angin thil akal lova sipai achol san atanga thathum hnu loka angai te bokin na then omram tang rualin kumsang khat zakwa somruk pasari niruk indo na anram hlo tak te Israel kut atanga laklet numin asiruk la in anron beile a General Huaisen le rem khria Ariel Sharon chuan politics nilovin indo na mual bok alu chille ta jok ani he indo na hi Yom Kippur war tia soi ni in Egypt le athurwal pui ram te hian Israel chu tuipui jin konga hrek be a chut zoi thei in be sein Suez Canal le tuipui sen ba ka Mediterranean na te tran an kho mar hle a ma se pathian nam thlan juda te chu annin chu tingota an hrek hlum thei an nilova Israeli Navy 10 Mediterranean tuipuya ne na changin khomwala po Sharon na sipai te hian ne na puan zar an zar le ani hemi tum phei hi chuan Sharon na kai hruai sipai te hian Suez Canal kai ka nin melma te hi anwa uma hetia ne na anwa chang le thei hi khovelina mak ati le angai san atling le ani tichuan Ariel Sharon hi juda tele Israel ram tan chuan ngai san tlak hero tak atling chawa 6-day war laya Israel sipai chief of staff anua prime minister Ronnie Chauta Isaac Rabin apo in Israelin khomwala sipai commander kan nei that ber chu Ariel Sharon hi ani ti in asoi hial ani Yom Kippur war azo rualin Sharon hian avoi thumnan sipai na achol san le a chumi kumvek chuan kumtop in thana Knesset member atana thlantlin ni in sipai na chu achol san hlen don tatak tak ta ani sipaya chanlaya anram mangai le anram beitu te beilet konga thei top achua thin kha politics alu chil nu po hian aril ru ani chun zom zela defense minister ani laya amalak na le Israel sipai te chet na pakhat hi hantar lang le ila athraome kumsang khat zakua somriat pakhat a Israel in Iraq nuclear plant an bom chiat nu loka in thlanpui an machona Prime Minister Menachem Begin na thlantlin non le ani khan a defense minister ratan Ariel Sharon hi aruata an pahnian han in kopchia phei hi chu an ro rum dun boka Arab ram te tan chuan mangchia an tling mai om mange ti the khophia la torhlel om anni ti chuan kumsang khat zakua somriat pahnia Defense Minister ani na angin Ariel Sharon hian Lebanon run thu apuanga Israel sipai singtel te meu Lebanon na lutin Palestinian helpol sang ho tu te an dara
helpol sang an dar mai baka hian civilian tam takin an thi pha a hemi trum hian ama Ariel Sharon ngei po ral rama hian lutin office atanga dawhkan atanga en thli thlai mai lovin a hmuna ngei akal ani hemi trum hian Israel sipaina Lebanon a tharum an vathona mei pia lama hian Lebanon na po an mani le an mani ya in ngei lo pol te lo om ve in chumi trum po chuanin na sataka in tha na athlenga Lebanon khopui Beirut a refugee camp pakhata civil mi tam tak thina a mo phurtu apu ani awangin Lebanese le Palestinian tam tak chuan Ariel Sharon hi Beirut sasat ti in ming an phua sakhiala nun rong an tivia wani ani la in aril ru le apom dan chu aso son pha chuang leilova sipai atran lai atang reng to khan Ariel Sharon hian Israel ram chu melma te beina lakatanga lo in him lam defensive lam ngor ni lovin melma te va beitu le vanor tu zok offensive a tran hi adu thin ania tuntuma Lebanon an run po hi an run hlotling hle a firfiak pol shwai tu lok tak tak te Lebanon atang hian darin Tunisia le ramdang danga te an sahim na zongin an bi ruk pha ta ani a prime minister zinkong lam ilo hoila Lal Solomonan Jerusalem ma temple asakna mun khu juda te ta na khovela mun thiang hlim ber ani ang bokin muslim ho po in an sa kho mun thiang hlima an pom ani ve thawa vo in thleng po hian Jerusalem temple vela thunei tu ni na khu Palestinian ho hian an la chu pui ve reng ani kumsang nia prime minister ni tura campaign lain Ariel Sharon hian temple mun chu tlo in a mun ma vel chu Israel thunei na hnuaya a ompum plum zel tur thu asoya he hian Palestinian mi puite le an ho tu te thin atirimin an lung oilo hle a tongkam na tak takin Sharon hi an bei ani kumsang ni pakhat in thlan puya Sharon chu ne taka thlan tlin ni in Arab le Palestinian mi puite mel malian ber mai chu Israel prime minister aron nita ani a Israelin nasataka beina ato chun zom le ta ani heng hun laya Palestinian ho tupa an president chu Yasser Arafat ni in Ariel Sharon na aya kum khatano pang ni in an kumpo ain rol khat hle a indona muala Israel tana Sharon na atangkai thin ang bokin Arafat po hi Palestine tana mitangkai tak ani a an shwai tu ro rum le an hero ani kumsang khat zakwa somriat pahnia Sharon na thupek anga Israelin Lebanon arun tum khan Palestinian helpol shwai tu dang ang bokin Arafat hi Lebanon na trangin Tunisia a Atlantia a reife azubi ruk nu in aron in lar le ani kumsang khat zakwa somkwa pariata Sharon na foreign minister ani lain US President Bill Clinton na malak na in Palestine ram ai o Arafat le Israel sarkar ai o Foreign Minister Ariel Sharon te hian Maryland na in biak na an lo nei to a Bill Clinton na be se yang ero chuan a hlotling lem lo ani he an in biak tum hian Sharon hian chanchin bumi tam tak ma a Arafat ta chibai tura anti na chu alo du lo to nge ani tichuan Sharon na prime minister ani atanga kum khat nu kumsang ni pahni March tha chuan Arafat anaw ten na samang khengin Israel anron beile ta a ni dan zela Israel ram chunga thi chil bom ti puwa ani zel anga chut ni in civil mi tam takin nun na anchana bungrua tam tak a chebok ani Israel rama chuan kumsang ni pahni March tha kha Black March tia hriat zui ni in poi khoi tu te hi Palestinian firfiak pol rang te an ni a Israel tual chung nun antiral tri tak zet ani hetia Israel mi pui te ral tri taka anom lai hian March ni somni pasari tlailama Netanya khua a Park Hotel la juda ten an kut ur sun tak kalhlen kut an mang meka kalhlen kut mang tu te jinga atam ber chu pitar le putar ani chutian kut lai chuan Palestinian thi chil tu pakhat hotel alutin a suitcase chunga bom chu atipuaka Sweden ram atanga
kalhen kut mang tura ron kal khwalzin kumsom sari pakomi tiamin mi somthum in anthi pha a heta hian nupa athi le pa fa athi te nu fa athi kan ti le chung kwa athi te engemaw zat an om ani hetia juda ten an kut poimo le ursun ber mai an kut lai khera thi chil bom manga be an ni hian juda teril ru atina hle maya sipai ani lai atanga paro rum le commando ro thap prime minister Ariel Sharon na thin rim na le Palestine laka aphubalak na then khat hi lotar lang le ila athra ange March ni samni pakua a Israel sarkarin Palestinian te chanlet nan Operation Defense Shield apuanga sipai sing thum chuang te meu asiruk la in an fe chuak nga lani a cabinet member tele chanchin bumi te ma a Sharon chuan Palestinian ho hi kuthak ngei tur an ni a chupo na takin until ti man hi asang hle ani ti an hriat thiam theina turin chan na le torna na sat tak kan thlen ngei turani ti in ain hrosa phiar maya soi maya du tok lovin sipai rual chu be pui thak turin atir chuak ta chu ani Operation Defense Shield hi a lo tling hle a ram pakhat sipai ten mani ram ri kana heti em mi rama be pui an vathak hi indona pui tling then khat luk deuh tho hia langai ni in Israel sipai te hian Palestine ram khopui sang alar zual te chu an kuta an la a an obet deuh veka curfew puangin pon chua an khap topa silai keng an lam hoya ron chelek tu reng an hmu ani phot chuan kap ngal mia turin thupek an dong vek ani Palestinian firfiak te hi police te ne na an tran ho thin awangin police le sipai ho te po an dim chuang lova an headquarters poimo engemaw zat lu chuakin an thu hnuaya an da a Palestinian police le sarkarin Israel beitura ruah man na an nei engemaw zat lan na le khapoimo man ani bok ani hetia khonota an bei awang hian civil mi tam takpo an thi tel lo theilova human rights lama thoktu te le chanchin bumi te po tu ma pon chua an phal sak lo ani ambulance te po misual ten in pen nan le in hum him na an man thin awangin Israel sipai te hian an endik vek zela hei hi human rights lama thoktu ten an soi sel na sa hle ani ma se Israel sipai te chuan an thupek don bo zuin an mel ma te beina tur chuan engthil ti ma an tim ngai lo ani he be puya Israel sipai ten an beina sat zual khuwa te zinga hian Bethlehem khuwa po telin Bethlehem a hian Christian tam tak omin biak in chu firfiak ten in hum him na an man thin awangin Israel sipai te hian an obet ngal veka Bethlehem kot thler le biak ina te hian cholkar nga chung lai curfew puangin biak in viltur hian sniper te an chop ngal vek boka sniper te hian American puithiam pakhat le biak in chokidar pakhat chu silai keng nia hria in an kap nge a biak in po an zuwa lo hian soisel an hlo na sat pha le hle ani kholian le poimo tam tak lu chilin mi firfiak te an dar veka Palestine khopui Ramallah a po Israel sipai te hi chungnungin Palestine sarkar in rel bol na mun pui op betin an president Yasser Arafat a chen na in po an hual beta Arafat chu pon chuak theilovin an dang bet renga ka ero chu an kai phlum lo ani Ramallah khuwa hian Israel sipai ten mi zasari chuang lai an man bok hebe pui hi alen tham em awangin soikim sen ani lova zan thim hnuai po ni lo chun en lai nge ya khovel hmua Israelin hetia athen omram aruna an president meu po an hren be sakringot ngam hi an huai senin an ro pui hle a amak ti lo rual ani lo ani Palestine President Yasser Arafat hi Ariel Sharon na thupek anga Israel sipain kumni chuang zet ama chen na ina an khung be a an op be hnu in kumsang ni pali October thla a adam lo tana nasataka luak te chingin adin mun ahniam chhozela tichuan Ariel Sharon na phalna in French a enkol tura phurchua ani a
nima se friends doctor te po hian lo en kol dam theilovin kumsang ni pali November ni som pakhat a athita ani mitam tak chuan Arafat hi tura hrai ani te an ringa ma se aruang an en dikna a tur nu ma ero mu tura om lo thung ani Ariel Sharon hian Palestine ram an opsak china te mi hring chen na tur in sa in khua adin thar zela athen omten soisel hle ma se huai sen takin akal pui chho zela voin thleng hian Israel sarkar chuan mi hring chen na mun zaubel zel tumin dodal na sa takkara ruwa man na siam zela ramri buai chin felnan le ram honan chuan man ro that tak ani kan sarkar po hian en ton na chang hria se adu om hle ani Aking pui Yasser Arafat athi atranga kumni hnu kumsang ni paruk atrangin Ariel Sharon hian stroke natna nein harsat na atok chawa Prime Minister atana thlantlin non le nge rin ani lain ataksa chahlei theilova omta ka wangin politics achol santa ani kumriat chunglai chahlei theilova oma damdoi ina enkol ani hnu in kumsang ni som pali January ni som pakhata Israel nam pasal tha chuan mual aliam veta ani Sharon hian unit 101 andin kumsang khajakwa somnga pathumma kumsom ni pangami ni in nupui aneya anupui Margaretin kumsang khajakwa somruk pahni a car accident wanga aboral san hnu in akumle sangkhajakwa somruk pathum a Margaretinau Lily Sharon nen in nein fapa pahni an nei Pop John Paul pahni na nena anin mu trumin Pop hian Ariel Sharon na nena Israel ram hi Juda tetan mai nelovin Christian le Muslim tetan po hian mun poimo tak ani ti hrengreng turin ka du che ani atia chuta chuan Sharon hian ani chu ani khop maya ma se Juda tetan chawatiam ani thung tin achang ani Israel ram hruai tu te hi Ariel Sharon na angdeu ro thap le huai sen tak tak an ni deuh fur hloma an raman hmangai na le an kai hruai dan hi angai nom thin viau ani an driver te vai hoin lodangin silchar vela tangkhang ve ta se engtiangin nge an che tang ti chu mani in ngai dan lo siam ve theu ila a thamai ome du to kila next video in mu le kan tum don nia midang po lo en tir vela mang tha le